Díochait a d'uirbhile, conas atá tú? An bheici tú orú na gréine, dé cédín? Urófar níos mó ná nócha faoin géad gin ghrian. An torú na gréine in eice is mó ón Oileán na hÉireann go dtí meán fuair, fiche nócha. Buin taitneamh as an radharc. An má leat éisteacht le leabhar. Tá mo leabhar de Gaeilge Gàid ar fáil mar chlus leabhar agus tá lascanna air an bhí seo. Tá sé saor in aisce freisin mar chrial nó má tá sinsús Spotify agat. Tá páirt nua ag na nuachtlitreacha. Ar thug tú faoi dearad? Smaoinemh na seachtaine. Bíam ag cuineáil díolanne me héal ar fad. nó éiríonn sé mar sin. Agus bíam ag scríobh síos cúpla rud simúil. An chéad cheann ná tá an taisce atá á lorg agat san uamh a bhfuil agla ort dul isteach intí. Joseph Campbell. An dara ceann ná rachaí an fear a bhaineann taitneamh á siúl níos faide ná an fear nach bhfeiceann ach an ceann scríbe. Agus an tachtain seo, bhfuilm seanachal a rint. An té ag a mbíonn an til, bíonn an tam. Cuireann sé seo má bhainseoir bhailín I gcuimh na dom. Bhí fón orm an bhailín a cheannam nuair a bhí mé ní ba óige, agus rinne mé ranganna gach seachtain. Bhí sé soiléir nach raibh mé ag cleachta. Tá is ag an múinseoir I gcónaí. Díafrigh sí díam. An dhearna tú cleachta? Chum mé mo cheann le tean náire. Ní dhearna. Bhí mé ró gnóthach. Ní raibh an tám agam. Thóg sí a bau, agus ba chosúil go raibh sí ag cuma le gach sile. Crothaíomid am don na rudaí is brá linn. Ní dhéanaí mé dearmad ar a focail riamh. Tá an ceart aici. Is rogha é. Le déanaí bhí mé I gceannas tearman, agus an gnóthach, ach nuair a rinne mé rang machnamh ar maidin. Mhaigh mé go raibh níos mó spáis agus ama agam ina dhia. Is féidir linn creadúint nach bhfuil a lán ama a gcuin. Mar sin tá sé tábhachtach cuimhnamh, nach tapa a imíonn an tam, ach is tusa an pialóta. Grá mór. Molly.